Ja, jetzt haben wir den auch geschafft, den Schrein. Also Blackie, schaut's aus? Schauen wir weiter. Ja, ich weiß schon, du magst bei dem Ring nicht. Ey, aber was ist denn das da hinten für eine Hütte, hä? Ja, keine Ahnung, aber da mag ich nicht drüber, da ist eine Scheißbrücke. Ey, Blackie, aufpassen, nicht runnerfallen. Nein, ich mag nicht runnerfallen, aber ich mag halt aber auch nicht über so blöde Brücken alleweil umgehen. Du musst mich eigentlich schon führen, ne? Ja, ist ja schon gut, Diva. Gehen wir weiter. Das ist ja bloß eine ganz normale Holzbrücke. Nichts Schlimmes. Ja gut, wenn du meinst. Hey, wer ist denn das da? Keine Ahnung, Blackie, schauen wir mal. Aber jetzt erst mal bringen wir die aus dem Ring raus. Die werden jetzt wieder auf. Na, ich mag nicht gegen eine Wand rennen. Und außerdem, na, das gefällt mir nicht. Na, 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 na. Viel zu niedrig. Ey, so groß bist du jetzt auch wieder nicht. Ah. Ja, gut, dann gehen wir halt in die Scheune hier, in das Stadl rein. Was ist denn jetzt? Warum musst du jetzt weitergehen? Magst du nicht um die Ecken rum oder wie? Naja, okay. Dann machen wir's halt anders. Jetzt geh weiter, Blackie. So schlimm ist es auch wieder nicht. So, jetzt sind wir gleich im Stall. Geh noch ein bisschen auf die Seite, dann kann ich runtersteigen und dann kriegst du ein paar Äpfel und ein paar Spurkarotten. Spurkarotten und Äpfel, ja. Das hört sich gut an. Damit gewinnst meine Liebe. Schmeckt der, gell? Ja, und wie mir das schmeckt. Außerdem sind da hinten noch weitere Äpfel. Die musst du nachher noch holen. Ja, das tu ich schon, aber erst schau ich mal, was der Typ da zum Sagen hat. Ja, servus, grüß dich. Ja, das Rind hab ich jetzt auch schon gespannt. Ja, und was tust denn? Ja, und warum? Ach so, kann man das vielleicht haben? Hä? Und zum Schloss ist der gezogen. Ja, interessant. Harte Arbeit, oder? Also, nochmal grüß dich nachher. Wer bist denn eigentlich? Der Torda, aha. Ja, schon lustig, dass du mal mit dem Yoda zusammenarbeitest. Ja, wie immer. Ja, warum muss das eigentlich auf da enden, hä? Ja, schon ein bissel komisch, aber was soll's. Sei Sach. Also. Und? Kannst mir noch irgendwas verzählen? Ja, das hast du mir schon gesagt, dass du das Haus abreißen tust, aber. Und kann man's kaufen? Ach so, du bist bloß der Hiwi. Ja, gut. Alles gut und schön. Also dann, servus, pfiat di. Ja, was machst denn da? Und grüß dich nachher. Ach, du Dummster. Ich hoffe mal nicht, dass du wirklich dumm bist, oder? Ja, das hab ich schon gehört, dass das abreißt. So, und weil's leer steht, ist auch klar. Und wohin ist er gezogen? Ah, das weißt jetzt du wieder nicht, der andere hat's schon gewusst. Naja, ist egal. Ja, das ist schon viel passiert in den letzten 100 Jahren. Da hast recht. Sieht so aus. Ja, also dann. Pfiat di, servus, habe die Ehre. Das ist gewiss der Chef. Steht bloß umeinander und tut nix. Ja, was machst denn? Und wer bist denn? Der Lander bist, der Zimmermann und Architekt. Aha, ja, ja, okay, gut. Und? Also bitte keine Tanzeinlage, so. Ja, gut. Von jemand mit einer rosaroten Hosen kann man ja fast nicht mehr erwarten, oder? Ja, Tschatschink ist schon in Ordnung. Nein, den kenn ich nicht, weil ich bin das erste Mal da. Nein, kann ich nicht, weil ich mag jetzt da schon ein bissel weiter Sachen wissen. Ja, ist klar, dass widder net so viel Käufer da sin, aber war mir trotzdem interessiert. Ja, ja, das weiß ich jetzt schon. Ja, das weiß ich jetzt auch schon. 50.000 Rupien, ne? Sag mal, die Bruchhütten ist das nirgends wert. Ja, und weiter? Das ist viel. Ja, das hat ja jeder Junge, oder? Ja, schon gut. Und was jetzt halt? Ah, Sonderangebot. Ja, 3000 hört sich schon besser an. Aber was? Ja, 30 Holzbinden, kein Thema net. Die bring ich dir gleich. Also, Deal ist Deal, oder? Ja, das war schon schön, wenn's aufhören daten, weil muss net mehr repariert werden, wie's sein muss. Aber erscht einmal schau ich mal, wie ich die Äpfel runnerkrieg. Und ich glaub, ich hab da hinten sogar das richtige Werkzeug schon gesehen. Ha, den Eisenhammer, den schnapp ich mir gleich. Nur, was schmeiß ich jetzt weg? Ah, die Lanzen, glaub ich. Die bringt eh net so viel. Ja, ich glaub, die schmeiß ich jetzt dann weg. So, und dann schnappen wir uns mal. Dann, wenn ich den Eisenhammer mir ausrüst, mal die Äpfel. Der Blecki wird sich später freuen. Da bin ich mir ganz sicher. Der ist ja eh so verfressen. Und Äpfel ist eins von seinen Lieblingsspeisen. So, und da hinten ist auch noch mal einer. Ja, den haben wir jetzt auch gleich. So, schauen wir mal weiter, was Sache ist. Aber erscht hol ich mir meinen Blecki aus dem Stall raus. Ich hab keinen Bock zum Latschen, Reiten ist dann doch schöner. Du Linky, muss das jetzt sein? Ich mag net aus in den Regen. Ach, geh weiter, es hört ja eh bald auf. Nur ein bisserl. Dann haben wir's hinter uns mit dem Regen. Dann haben wir wieder Sonnenschein. Ah, das schaut net gut aus. Na, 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 da mag ich net runner. Jetzt geh weiter. Ist eine ganz eine kleine Rutschpartie. Nix Schlimmes. Siehst, war doch gar nicht so schlimm. Ja, das sagst jetzt du in deinem jugendlichen Leichtsinn, aber na, ich mag das net. Na, na, na. Ah, endlich hat der Regen aufgehört. Schauen wir mal weiter, oder? Und zum Abtrocknen galoppieren wir und dann kriegen wir gleich ein Glas. Ja, merci, Blecki. Und was ist da oben los, hä? Schauen wir mal. Schaut lustig aus. Geh weiter, Blecki, komm her da. Ah! So ein Depp wieder. Ja, den machen wir gleich nieder. Gescheite Bockfotzen eingeschenkt und dann. Blecki, bleib mal da stehen. Und erledigt ist er. So, was ist denn da noch los? Ah, hey, warte mal. Ein Leuchtstein? Ja, nicht schier. Feuerstein auch nicht schier. Da ist nochmal so einer. So, wie kriegen wir jetzt den runter? Mit der Pumpe, ha? Und erledigt. So. Holz brauchen wir. Pumpen wir gleich nieder. Sparen wir meine Waffen. Ah, geh weiter, Link. Alter Depp, was machst denn wieder? Zielen. Ja, siehst, so geht's besser. Du hast dem off, halt einmal dei Mei, reg mich nicht auf. Du spielst mir auf, das ist schon wieder so ein blauer Depp da, so. Kobold, Bokoblin, wie man das auch immer nennt. Der kleine Wicht. Den schenken wir gleich nochmal eine rein mit dem Vorschlaghammer. Ja, oder vielleicht nehmen wir doch ein Schwert. Schwert ist besser. Sind wir schneller. Ah, die Kopfsammler nimmer. Der ist vielleicht gar nicht schlecht, der Kopfsammler. So, und was jetzt? Okay. Das kleine Gestrüpp zählt net. Na, dann nehmen wir halt den anderen Baum her. Link? Ja, Off-Typ. Was willst denn do machen? Den Vogel erlegen. Ah, okay, gut. So, Holz, ey, gleich zweimal. Na, aa nix drunter. Und da haben wir nochmal ein Haxerl. Ah nein, nicht schon wieder diese blöden Gelee-Dinger da. Und weg ist er. Das nächste Holzbündel. Da unten, hä? Schauen wir mal. Ah, a Orche. Schaut aa net. Gut zum Kochen. Und schwupps. Ah, bleib halt einmal stehen. Ist da oben was? Was ist denn das da? Schauen wir mal, das schießen wir gleich runter. Ah, ein Korok! Das is mir fast nie net gedacht. Ja. Vielleicht ist noch was da oben auf dem Baum, aber wahrscheinlich eher nicht. Schaut nicht so wirklich aus. Und beim Nachbarn? Sehen wir mal, was da. War aa net schier. Na, aa nix. Na gut, dann schauen wir weiter. So wieder so ein Gelee-Depp. Ah, die nerven. Ja, 30 Holzbündel, ja, das dauert seine Zeit zum Fällen. Zum Glück hab ich ja Bomben. Mir san die lustigen Holzhackerburm, holale, holalü, holalalö. So, was haben wir da noch? Ah, okay, gut. Ah, daneben. Ah, wenn die Bomben schnell laden. Na. Dann haben wir schon mal. Andere Bomben wählen. Geht's vielleicht schneller. Nächste Holzbündeln. Ah, okay. So, jetzt aber. Ja, Bomben kann man auch wechseln. So. Den Schwammerl erst, weil sonst ist er weg. Und aus der Sicherheitszone raus. Ich mein, in die Sicherheitszone nein, mein ich. Gefahrenzone raus, wollt ich eigentlich sagen. Lecky, wo bist denn? Komm her da. Ah, da kann man nochmal schnell aufgekraxeln. Ist da was um? Ah? Nein, nix. Schauen wir weiter, Lecky, oder? Ah! Wer ist denn das, hä? Ah, der interessiert mich jetzt erstmal nicht so. Also zumindest muss ich erst mal den Lecky aus der Sicherheitszone raus, also aus der Gefahrenzone raus. Schön gesprungen. So. Durch den Tunnel. Was ist da drunter? Nix. Und da? Ah, cool. Blauer Rupie. Besser als nix. So dann, Lecky, gehen wir rückwärts, oder? Gehen wir zurück. Ah, das ist auch wieder so ein Idiot. Den machen wir nieder. Un glei nummol, ha? Ah, net erwischt. Immer länger Schwert her. Geh weiter, Blackie. Dreh di rum. Un, ah, daneben, Scheiße. Zu Wasser drinnen. Jetzt hammer'n. Funktioniert net. Hey, das sin die Pferdl. Sollen mer Cowboy spielen, Blackie? Ja, könne mer mol ausprobieren, weil so e paar Compadres waren net schier. So, wo gängen die jetzt hin? Was machen mer jetzt? Ja. So, Blackie. Jetzt aber Taktik überlegen. Das is ja fast einer wie du. Na, na. I bin viel schöner. So, dann schauen mer mol, ob mer's zusammentreiben können, ha? Ja, versuchen mer's mol. Ah, wo will denn der jetzt schon wieder hin, ha? Blackie, net owirutschen, geh weiter. Zusammentreiben. Den bringen mer noch um. So. So, jetzt schauen mer mol, dass mer die alle owibringen. Wie fix das is, der mir Kreuz gelaufen. Blackie, net erschrecken. Ja, is ja schon gut. Geh weiter. Den schnappen mer uns jetzt. Ja, egal. Ah, scheiß drauf. Machen mer's nächste Mal. Ja, schon wieder solche Kumuckeln. Blackie, schön, du sollst net in den Baum reinlaufen. So, zwei erledigt. Und gut is. So, jetzt noch das einsammeln. Blackie, geh weiter, komm her da. Wer is denn das, hä? Thomas, ja, aber grüß dich. Ja, und doch mit Ketten, Hütze, da komm ich schon gut zurecht. Ja, das weiß ich schon, dass man Kleidung braucht. Is da was drunter? Nein, nix. Geh weiter, Blackie, auf geht's. So, schauen mer mal. Merci, Blackie, das war gut gemacht. Wo is denn das, hä? Ja, is schon klar, dass du meinen Punkt der Reise net weißt, aber naja, pfiat di. Wie immer. So, Blackie, weiter geht's nach Hateno. Sin mer jetzt eigentlich da schon auf dem richtigen Weg? Hat net so ausgeschaut, oder? Nein, da waren mer falsch. Haben mer umdrehen müssen. Ja, da is schon wieder so ein Pumacke da oben, so ein roter. Hey, bei den Reitern erwisch ich, oder? Ja, super, Blackie, merci. Was is denn da? Ah, ein Schwammerl. Ja, den schnappen mer uns gleich, den Schleichling. Mein Gott, wieder solche Idioten. Pfiat di, du Arschloch, da von hinten angreifen, oder wie? Aber diesen mag ich jetzt gleich nochmal sehen. Diese blöden Idioten da. Pfiat di, Arschloch. Der andere müsst da weiter sein, oder? Ja, is er. Geh weiter, Blackie. Ja, ich wart ja eh nur auf di, weil du strudelst ja umeinander, musst mit jedem Deppen kämpfen. Ja, was hast jetzt du da gehabt? Der hat mir einfach net gefallen, der Felsen da. Jetzt geh weiter, Blackie. Auf geht's, bergaufwärts. Wie is denn das? Ah ja, den kennen mer schon. Schauen mer weiter. So, jetzt haben mer dann gleich in Hateno. Was sagst du dazu? Ja, gut. Hoffentlich haben se dann Sportkarotten. Ich mein, wieder. Oder anders gesagt, ich mein, wir waren ja eh schon da. Also, aber du musst mir da Sportkarotten finden, Link. Ja, is ja schon gut, aber jetzt schauen wir erscht mal hinten zu unsere Hütten, die wir kaufen wollen. Wir haben ja noch ein bissel Holz abzugeben. Ja, ich weiß schon, du machst weiter. Aber es muss jetzt sein, weil sonst kommen wir nicht vorwärts. Außerdem mag ich ja Hütten haben und du hast gesagt, du willst auch einen schönen Stall haben. Ja, wenn se den einmal herrichten daten gscheit, aber das dän se ja net, die faulen Arschlöcher. Ey, pst. Diplomatie is jetzt angesagt. Ja, Kirsty? Ja, die hab ich. Ja, das hättst du gleich wissen müssen, dass mir das ernst is. Also, nachher pfiat di, bis zum nächsten Mal. Bin ja gespannt, was er dann möcht. Was is unten im Store? Nix. Und unter dem? Ah! Gut, Bernstein, den schnappen wir uns. Also schauen wir mal weiter. Blecki, geh weiter. Auf geht's. Muss das sein? Nee, ah, nein, nicht schon wieder über die kreislige Brücken. Ich mag keine Brücken, vor allem keine holzerne, weil da haben sie oft einmal Löcher drin, wo man leicht reinfallen kann. Ja, aber bist du mit mir, passiert da nichts. Ah, wenn's du meinst. So, und jetzt halt, ja, rechts halt, oder? Siehst du, muss ja rechts sein. Jetzt reden wir erscht mal mit den Leuten. Und gehen wir einkaufen. Ja, er interessiert's, aber dredeln tut er auch die ganze Zeit. Na, wenn ich das tue, dann, na ja. Ja, was hast du denn? Ja, verkaufen wir Flügel vielleicht, na. Na, vielleicht von denen ein bissel. Ja, passt schon. Ja, ich glaub, ich muss mehrere Edelsteine sammeln. Die bringen einen guten Preis. Hört sich nicht blöd an. Ja, ja, auch nicht schlecht. Ja, ein bissel wenig. Ja, für das, dass man's leicht kriegt. Ja, für das, dass man die ganz leicht kriegt, kein schlechter Preis nicht. Feuerstein. Na, nicht. Zu billig. Na, die brauch ich noch. War zwar kein schlechter Preis nicht, aber na, die brauch ich noch. Was kann man sonst noch weiterhauen? Irgendwie fast nix, oder? Heilkupfer schon, auch nicht schlecht, aber brauch ich noch. Irgendwie aber nur zu wenig was zum zu verkaufen, also. Na, na. Ja, vielleicht das noch. Was verkauf ich noch? Ja. Ah, lass uns bleiben, oder? Was hast zum Kaufen? Jetzt bin ich schon wieder beim Verkaufen. Nein, ich mag nix mehr verkaufen. Hallo, Link. Ja, ich weiß schon, aber ich wollt's nochmal doppelt checken. Also dann, servus nachher, pfiat di, bis zum nächsten Mal. Hey, Blackie, geh weiter. Ja, gut. Blackie. Ah. Ja, ein kleines Madel. Und der Bub hat das gesehen. Ja, warum hat er's nicht einmal angesprochen, hä? Das sind so Feiglinge. Ja, alles gut. Blackie, geh weiter, pack mich ab. Ja, ich weiß, du magst nicht, aber hilft ja alles nix. Ja, aber ich hätt viel lieber jetzt halt irgendwie so einen Gemüsegarten mit Sportkarotten oder einen Apfelgarten oder Birnen oder, und wo führst denn du mich jetzt eigentlich hin? So kreuz und quer, oder wie? Ja, ich hab mich vertan, ich bin jetzt auch erst nei und, aber jetzt gehen wir mal zum Hateno-Institut. Schauen wir mal, was da so Sache ist. Ah, die Äpfel, die kannst du mir geben. Ja, die geb ich dir schon. Also, einen hast du schon und ich sammle ja noch mehrere. Weil ich weiß, dass du ganz schön verfressen bist. Apfel, was ist denn das? Hä? Kann man das zerstören? Kann man da was machen? Na, nix. Da hilft nicht einmal der Vorschlaghammer. Hey, Bursche. Ah, Spion Nummer 2 wieder. Ah, interessiert mich nicht. Und ist da oben was? Ah, Drecksring. Ah, geh weiter, geh weiter. Auf! Ja, haben wir geschafft. Und für nix. Und wieder nix. Ah. Blackie, geh weiter. Komm her da, ich brauch die. Was ist da drin los? Alle pennen. Und na, schauen wir weiter zum nächsten Häusl. Vielleicht ist da ja was. Dum, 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 dum. Ja. Was haben wir schon mal drin? Von da. Also eine Person, die pennt. Ja, super, hurra. Sind das alles Schnarchnasen? Kaum einmal ist dunkel, kaum einmal ist nicht einmal 11 und dann pennen schon alle. Blackie, geh weiter. Äpfel. Und jetzt halt, geh weiter. Jetzt gehen wir nach Hateno-Institut. Schauen wir, was die so verzapfen. Aber das tät mir jetzt, ist das das Hateno-Institut? Das schaut mir jetzt nicht so aus. Ja, weiß ich auch, aber schauen wir mal. Aha, Stier. Was ist denn das für eine Frau? Aber was ich da mach? Gar nichts. Also, ich bin eigentlich bloß auf dem Weg zum Hateno-Institut. Ja, kann mich schon drum kümmern. Okay. Bis nachher. Habe die Ehre. Und keine Angst vor deine Schafel, denen wird's dann schon gut gehen. Ah, scheiß Äpfel. Blackie, geh weiter. Komm her da. Mehrere Äpfel. Ja, und was ist da los? Ah, das schreiben wir auf hier auf den Baum, oder? Vielleicht is ja da was. Sie fix wieder nix. Ah. Da war nochmal so a Baam, aber na. Grad, ja doch, schau mal auf. Ma weiß ja nie. Wieder nix, scheiße. Blackie. Packen mer's. Is nimmer weit. Ja, das sagst du allawei. Und ich muss di tragen. War ja schön, wenn da jetzt mal Äpfel für mich langsam mal ausspringen daten, aber das tust du ja auch nicht. Hallo, hungrig, Äpfel. Ja, geh weiter. Das war jetzt nix Schlimmes. Nochmal Äpfel. Ein Treffer sollt man ja schon. Was steht denn da? Ah, ja, ich mag ja nicht mit der Laterne umeinander spielen. Blackie, komm hin. Gut, auf wieder. Sehen wir sie eh schon. Schauen wir mal. Sind doch schon. Da ich ja kein Kind bin, brauch ich nicht umkehren, oder? Na. Kinder nicht, Erwachsene. Ach, scheiße, es ist der Hammerweg. Ah, egal. Schau mal rein da in die Hütten. Ah, vielleicht vorher erst einmal ausspionieren. Dumm, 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 dumm. Was ist denn da? Bier? Nix. Na. Gut, wissen wir das auch, dass da nix ist. Was ist da oben los? Auch nix, soweit ich sehen kann. Selbst auf der Leiter nix. Ja. Ja, dann, glaub ich, wird's Zeit, dass wir weiterschauen. Kalt ist sowieso, ich seh schon meinen Atem. Und, na, da ist wirklich nix, ich mein, außer alte Zeichnungen und Sachen, die ich schon kenn. Nix. Gar nix. Ach, dann leck mich doch am Arsch. Schauen wir weiter. Oder? Na, da ist wirklich nix. Brr, kalt. Gehen wir mal runter, vielleicht ist unten wärmer. Gehen wir mal in die warme Stube hinein. So, und dann schauen wir mal. Grüß dich. Ah ja, gut, das hätt ich mir jetzt nicht gedacht. Und ja, möcht ich. Ah, das ist ja der Typ da hinten. Ja, gut, dann schauen wir, schwatzen wir mit dem. Schauen wir weiter. Ja, schon. Und ja, gut. Über die Antike nicht schlecht, aber was hilft mir das? Ja, trag ich. Ja, das ist echt. Ja. Ganz normalen Sachen halt. Ja, mei, das ist halt das, was Zelda mir hinterlassen hat. Da, wenn das nicht mehr funktioniert, dann keine Ahnung. Ich mein, du kannst mir das Blei vom Himmel verzapfen. Muss ich dir einfach mal glauben, oder? Hä? Wie jetzt? Frau Direktor? Haut's schun jetzt grad? Ich mein, ich bin zum dir gschickt worden, weil du bist der Direktor und auf einmal Frau Direktor. Na echt, das kleine Madel da. Ah. Ihr verarscht mich doch, gell? Ja, soll ich jetzt gehen, weil jetzt bin ich einfach mal bloß mal miad. Ich mein, en langen Tag auf Taxen gewesen. So, ja, was is jetzt die Sache? Ja, Katschinka und was weiter? Ja. Na, tu ich net, weil kompletter Gedächtnisverlust. Na, das weiß ich auch nimmer, dass du mir in den Schlaf des Lebens versetzt. Und warum hast du mir in den Schlaf des Lebens versetzt und dann nicht eher aufgeweckt, hä? Ah, Britschen. Ja, wie immer. Und weiter. Ja, das sollt dir schon leid tun. Ja, entschuldige, aber Zeit wär's, dass ich und der Blecki mal zum Schlafen kommen. Ja, aber bist du doch ein Kind. Ja, ja, wissen wir schon, ja, und geheimes Tagebuch. Warum erzählst du mir das eigentlich, wenn's keiner lesen soll? Wenn's die Schnauzen gehalten hättest, dann nicht danach so, oder? Ah, egal. Ja, ja, ja. Basismodule, ja, ja, mach mal. Was soll ich tun? Ja, okay. Ah, verdammt, bin ich miad, ich brauch mal eine Pause. Naja, nachdem ich das erledigt hab, dann hau ich mich mal hin für ein paar Stunden. Ja, ja, schon gut. Schon recht, ja. Na, sag kein junges Madel mehr. Okay, dann bis nachher. Und wo geht's jetzt da wieder aus? Ah ja, da is die. Aber die Fackeln, die nehmen wir schon auch noch mit. Das schmeißen wir weg, oder? Braucht man gar nix. So, und auf geht's. Du Blecki, wir müssen da irgendwelche blauen Flammen daherbringen. Ja, aber ich bin noch hungrig und Flammen im Regen. Meinst echt, dass das funktioniert? Ja, schauen wir halt einmal. Außerdem weißt du eh, dass wir ein bissel tricksen können. Ja, wer is denn das? Keine Ahnung. Ja, bin ein Durchreisender. Langweilig? Nicht wirklich, aber Färberei, hört sich gut an. Rinellspitzen. Jetzt sag nicht, dass wir das jetzt auch noch machen müssen, Link, dass ich da auf den blöden Berg aufkraxeln muss. Ja, du eher weniger, mehr ich, aber egal. Ja, werden wir vielleicht machen. Machen wir. Also dann, pfiat di, bis zum nächsten Mal. So, und wo ist jetzt dieser komische... Ah, ich mein, da hinten ist das schon, wo wir unsere blaue Flamme kriegen. Ja. Da müssen wir wahrscheinlich warten, bis der Regen aufhört, oder? Ja, das denk ich jetzt auch einmal. Aber gut, dass wir unsere Tricks haben.